Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Хымш имҩаԥысуаз Аԥсны аекономикатә форум хыркәшахеит апленартә еилатәарала. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба афорум аусура иахишьаалеит. Итоги форума, безусловно, будут иметь большое значение для развития экономики Абхазии и повышения её инвестиционной привлекательности. Они должны стать своего рода дорожной картой на ближайшую перспективу, основой для конкретных шагов и совместных проектов. Подписанные на полях форума соглашения пойдут и также обязательно найдут своё отражение в реальных инвестиционных проектах, новые производства, инфраструктурные проекты и расширение экономического сотрудничества. Подводя итоги, хочу выразить благодарность всем партнёрам за конструктивный диалог и готовность к совместной работе. Уверен, что достигнутые договорённости получат практическую реализацию. Перед нами стоят долгосрочные задачи укрепления международных позиций Абхазии, дальнейшая интенсификация абхазо-российских отношений, экономическое сотрудничество. Без этих решений невозможно говорить о перспективах развития нашей экономики. Именно благодаря совместным усилиям мы должны достигнуть все заложенные параметры. Убеждён, что наш форум стал ещё одним важным шагом на этом пути. Благодарю вас за работу и до новых встреч в Абхазии. Аԥсны аинвестициақәа радыԥхьаларазы аҭагылазаашьақәа раԥҵара иазкхоит аҳәынҭқарратә политика ҳәа азгәеиҭеит Владимир Делба апленартә еилатәараҿы. Президент Бадра Зурабович Гунба определил стратегическое видение и приоритеты экономического развития. Задача правительства — обеспечить реализацию основных направлений государственной экономической политики, воплотить стратегические ориентиры в конкретных показателях, механизмах и бюджетных обязательствах. Именно об этом мне хотелось бы сегодня рассказать подробнее, поскольку убеждён, что непосредственно за этим инвесторы и предприниматели приходят на подобные площадки. За предсказуемостью, стабильностью и ясным пониманием того, как государство намерено действовать в среднесрочной и долгосрочной перспективе. Урыстәыла аиҳабыра реилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи еицымҩаԥырго аусқәа рнапы зҵарҩуа аиқәшаҳаҭрақәа зегьы ауааԥсыра рсоциалтә бзазара аиӷьтәра ишазырхо. Самое главное, есть понимание, что мы всё это делаем для, в первую очередь, людей, для повышения их качества и уровня жизни. И уверен, что совместная работа наших правительств и деловых кругов, а также все достигнутые на форуме договорённости дадут серьёзный толчок и импульс взаимовыгодному сотрудничеству. Ещё раз хочу поблагодарить наших абхазских коллег за тёплый приём, отличную организацию деловой программы и, ну, вот, проведение этого форума. Желаю всем, чтобы те идеи, действительно, которые сегодня здесь прозвучали, были реализованы, и до проведения следующего форума можно было о них говорить уже как и о результатах. Спасибо ещё раз большое. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои, иара убас Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашкои агәы ада чымазаратә республикатә центр иаҭааит. Ишдыру еиԥш, ари ацентр аус ауеит иҳаҩсыз ашықәс абҵарамза 20 инаркны. Убри амш инаркны иахьа уажәраанӡа араҟа рыԥсҭазаара еиқәдырхахьеит 200-ҩык рҿынӡа аҭыԥантәи ауааԥсыра. Урҭ реиҳараҩык хырԥашьа змам аоперациақәа рзымҩаԥыргахьеит ари ацентр аҿы. Иара убас Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои игәарҭеит ари адгьыл ҵакыраҿы зыргылара иаҿу ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа. Аԥснытәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау усутә хҭысхеит ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥснытәи Урыстәылатәи ажурналистцәа интервиу рыҭо. Ахада иазгәеиҭеит афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны 30 рҿынӡа аиқәшаҳаҭрақәа анапы шрыҵаҩыз. Экономический форум стал масштабным экономическим событием Вы знаете, что с момента признания независимости Российской Федерации, Республики Абхазия, такого рода масштабного форума не проводилось. Десятки подписанных соглашений, соглашений, которые подразумевают не просто намерение о сотрудничестве, это уже конкретные проекты, конкретные вещи, которые направлены на улучшение, в том числе экономической самостоятельности, экономических показателей. Это создание новых рабочих мест, это новая налогооблагаемая база. Что касается приоритетности, в том числе и вчера на форуме мы задали эту приоритетность. Мы говорим о сотрудничестве, об особом статусе сотрудничества с Российской Федерацией. Это для нас приоритетное направление. Мы хотим создать наиболее благоприятные условия для привлечения инвестиций из Российской Федерации. Это важный фактор нашего взаимодействия. Ну, конечно же, в рамках этого взаимодействия не говорить о сотрудничестве с регионами Российской Федерации, это неверно, это огромный потенциал, это огромные возможности, которые мы обязательно должны использовать. Аԥсни Урыстәылеи рҳаиртә еимадара алшара аԥнаҵоит алшықәсанык зегьы иааиԥмырҟьаӡакәа атуризм азы ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Уажәы рхыԥхьаӡара иацлоит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьало аҳаирпланқәа, иара убас рыҽдырҭбаауеит ари аус зҽадзыԥхьало арегионқәа, иҳәеит Сергеи Кириенко. Я сейчас летел в Сухум, да, ну, на час быстрее. Ну да. Да, даже, например, на час 10. То есть до Сочи ты летишь 3:30, 3:40, до Сухума мы долетели за 2:20. Да. Для туриста, который прилетает на несколько дней, это имеет очень большое значение, и это открывает вот ту самую возможность для круглогодичного туризма, когда ты в течение всего года можешь прилететь на выходные, на несколько дней. Ну и у нас, я считаю, такая важная история, то, что закончен инвестором второй этап терминала, международного терминала, очень красивый, очень красивый, и восстановление зданий, и прилегающая парковая территория. Ну и у нас сейчас увеличивается количество самолетов, которые летают, количество регионов, из которых они летают. Аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭрақәеи амеморандумқәеи жәпакы анапы рыҵаҩын. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа азхынтәаҩцәа реиԥылара мҩаԥысит аминистрцәа реилазаараҿы. Аԥыза-министр Владимир Делба агәыӷра ааирԥшит, акомиссиа аусура алҵшәа бзиа аиуп, ҩ-ганктәи аусеицура иадҳәалоу акрызҵазкуа азҵаарақәа ирыхәаԥшып ҳәа. Как всегда, у нас на повестке важнейшие вопросы социально-экономического развития нашей страны, что еще раз подчеркивает значимость и важность наших отношений. Поэтому я еще раз повторюсь, приветствую вас и благодарю за то, что у нас, как всегда, развивается очень активно наше взаимодействие, и результат от этого взаимодействия с каждым разом все лучше и лучше. Поэтому, как и всегда, рассчитываю на то, что сегодня плодотворно пройдет работа, и мы, разумеется, рассмотрим важные вопросы, касающиеся нашего двухстороннего сотрудничества. Мы встречаемся на полях проведения инвестиционного форума. Хочу вас поздравить с этим важным мероприятием, которое второй день уже сегодня идет и вызывает большой интерес у участников, у инвесторов, у гостей Республики Абхазии. Очень много интересных идей прозвучало и очень перспективных, которые будут, безусловно, положительно влиять, их реализация, на социально-экономическое развитие Республики Абхазия. С момента нашей встречи в июле здесь же вот почти год прошел, и уже те договоренности, которые мы с вами достигли в рамках проведения межправкомиссии в июле прошлого года, они реализуются, многое уже действительно сделано. Сегодня мы имеем возможность подвести итоги проведенной работы, наметить пути дальнейшего нашего развития, взаимодействия. Аԥсни Башкортостани реиҳабырақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аԥсахрақәа ралагаларазы апкаанҵа рнапы аҵарҩит Владимир Делбеи Андреи Назарови. Адокумент аԥсахрақәа ралагалара иалнаршоит аимадарақәа рырҵаулара, еицырзеиԥшу апроектқәа ахархәара рзура аус арццакра. Ихыркәшахаз Аԥсны Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҿы ицәыргаз ажәалагалақәа раларҵәаразы аус ду шьҭоуп Аԥсны аиҳабыра рҿаԥхьа. Аҵыхәтәантәи амш азы иҟаҵаз алкаақәеи ахҭысқәеи ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аиԥш зеиԥшу жәларбжьаратәи аекономикатә форум ҳтәылаҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит. Уи ҳекономика аҽаԥарак ԥхьаҟа изго ус мҩаԥгатәуп ҳәа азгәарҭеит аекспертцәа. Аинвестициақәа, атуризм, ақыҭанхамҩа, абарҭ ахырхарҭақәа алкаан, урҭ роуп ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиара уасхырс иазышьҭоугьы. Аграаглыхратә комплекси ақыҭанхамҩеи атәыла аекономика иахырхарҭа хадақәаны иҟалароуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо. Абхазия имеет огромный потенциал развития агропромышленного комплекса. Мы обязательно своё внимание сосредоточим на развитии этой отрасли. Переработка — одно из важных направлений, когда продукция доставляется уже потребителю на экспорт из Абхазии уже в готовом виде. Это как раз-таки дополнительные налоговые поступления, это возможность создать здесь на месте новые рабочие места. Арҭ амшқәа гәылҭәаауп, ибеиоуп ажәабжьқәа рыла. Убас Владимир Путин 14 шықәса зхымҵыц Урыстәылауаа аиразы аршаҳаҭгала Аԥсныҟа иаалар рылшоит ҳәа идикылаз аӡбамҭа ҳтәыла атуристцәа радыԥхьалара азҵаара аӡбоит. Потенциал очень большой. То есть мы видим интерес туристов, тем более вот, ну, такое уникальное решение президент России позавчера принял о том, что для Абхазии сделать исключение, и вот та норма требований, что она рано или поздно вступит в силу, но мы понимаем, что к этому сезону не все семьи с детьми успеют оформить паспорта. Это могло там сотни тысяч семей не позволить им с детьми поехать на летний отдых. Понимая это, понимая братские отношения России и Абхазии, Владимир Владимирович принял уникальное решение о том, что на 26-27 год для Абхазии сделать исключение. Урыстәыла аиҳабыра реилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ афорум қәҿиарала ахыркәшара рыдиныҳәалеит. Аԥсны алготтә кредит азы апрограмма апроектқәа 2030 шықәсанӡа ирыцҵоуп. Акредиттә лимит иартәоит 20 миллиард мааҭ ҳәа иҳәеит Александр Новак. В этом году дополнительно заложили 162 миллиона рублей на субсидирование процентной ставки для банков, чтобы бизнес получал доступные деньги по-настоящему. Сегодня на площадке форума утвердили порядок реализации этой программы. Республика уже подготовила проекты ещё на 6,5 миллиардов в области туризма, строительства, сельского хозяйства. Здесь мы договорились оперативно начать работу и отработать заявки, чтобы банки успели прокредитовать проекты уже в этом году. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иқәгылараҿы иҳәеит иҟаҵаз ажәалагалақәеи аидеиақәеи анализ рзура ҳтәыла аиҳабыра рҿаԥхьа ишықәгылоу анаҩс аларҵәара аус ахь аиасразы. С полной ответственностью заявляю, что все идеи и предложения, сформулированные на тематических секциях форума, правительством будут системно проанализированы на предмет их реализации в целях социально-экономического развития нашей страны, в том числе при подготовке проектов государственных программ. Мы рассчитываем, что наш форум приобретёт статус регулярной экспертной площадки и станет устойчивым драйвером взаимодействия государства, бизнеса и профессионального сообщества. Рнапы рыҵаҩуп Аԥсни Урыстәылеи аенергетика аусхк аҟны аусеицзуразы аиқәшаҳаҭра, Аԥсны аекономика аминистри Росагролизинги аусеицзуразы аиқәшаҳаҭра, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи аҳазалхратә еилакқәа русеицзуразы. Еиқәшаҳаҭрацыԥхьаӡа иалкаау апроектқәеи аинвестициақәеи аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәеи аусуратә еимадарақәеи рыцуп. Ас еиԥш хыԥхьаӡара рацәала аиқәшаҳаҭрақәа рыҵаҩра мҩаԥымсыц Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аныҟалаз аахыс ҳәа алкаа ҟаҵан. Ишаҳдыруа еиԥш, зегьы аҳәынҭқарра аҿиара хысхырҭас, шьаҭас иамоу ашкол ауп. Убри аҟнытәи аҵарадыррагьы алахәуп жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аԥхьаҟа Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылеи иҳабжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны, иахьа Псковтәи аобласти ҳареи хаҭала ҳабжьаратә ҵараиурҭақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра бжьаҵан. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иалахәын 500-ҩык инареиҳаны. Дара иазгәарҭон ари афорум ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьаларазы алшара бзиақәа шаԥнаҵо, иамоу апотенциал аарԥшра шалнаршоу. Азҿлымҳара аҭан Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа атуризм аҿиара. Аиқәшаҳаҭрақәа иахьа ирымоу иаанарԥшуеит аԥсҭазаашьа ажәлари ҳәынҭқарреи аиӷьтәра. Абри зегьы-зегьы изыхҟьаз убриоуп, иахьа Урыстәыла Аҳәынҭқарра Ахадеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи реизыҟазаашьа, рыгәреибагара иахьирымоу, убри иахьа амҩа аанартит ҳАԥсынра аекономика ашьҭыхра аганахьала. Аҳәынҭқарра аҟны мчыс иамоу аекономикоуп. Аекономика иахьа ианыӷәӷәаха, ажәлар рыԥсҭазаашьагьы иаҳа аҽаԥсахуеит. Ажәлар рыԥсҭазаашьа иахьа аҽанаԥсах, абизнес аганахьала ианыӷәӷәаха, убыс ҟалап аҳәынҭқаррагьы иӷәӷәаны иахьа аҳәынҭқаррақәа ирылагылоу ианаало. Хымԥада, афорум аихшьаалақәа ҵак ду рымазаауеит Аԥсны аекономика аҿиаразы. Аусмҩаԥгатә ахыркәшараҿы аихшьаала ҟаиҵеит Бадра Гәынба. Итоги форума, безусловно, будут иметь большое значение для развития экономики Абхазии и повышения её инвестиционной привлекательности. Они должны стать своего рода дорожной картой на ближайшую перспективу, основой для конкретных шагов и совместных проектов. Подписанные на полях форума соглашения пойдут и также обязательно найдут своё отражение в реальных инвестиционных проектах, новые производства, инфраструктурные проекты и расширение экономического сотрудничества. Подводя итоги, хочу выразить благодарность всем партнёрам за конструктивный диалог и готовность к совместной работе. Уверен, что достигнутые договорённости получат практическую реализацию. Апроект ҿыцқәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аартра иадҳәалоуп, лассы урҭ рыӡбахә ҳаҳараны ҳаҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрала Москватәи аҳәынҭқарратә театр «Русская песня» аҟны имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра жәлар рышәаҳәаратә рыкәашаратә ансамбль ақәгылара. Аконцерттә программа шьақәгылан аԥсуа чаратә кәашара, аҭыԥҳацәа рыкәашара, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рыкәашара, аурашьа, аҿар рыкәашарала. Ҳәарада, аконцерттә программаҿы иҟоуп аԥсуа шәақәа. Уи адагьы иара убас ақалақьқәа Владимири Нижни Новгороди рҟны ақәгыларақәа мҩаԥыргоит. Ари апроект иацҵо Калмыкиатәи аҳәынҭқарратә академиатә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль «Тюльпан» мшаԥымза азы Аԥсны иқәгылараны иҟоуп. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ара Урыстәылеи Аԥсынтәылеи акультура аминистррақәа ирыбжьоу аимадарала иахьа имҩаԥысуеит ара аԥсуа культура амшқәа ҳәа захьӡу апроект Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы, Москва. Ари аҩыза ахҭыс даара ахәшьара ду зегьы иарҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩыза ахҭысқәа ирацәаны имҩаԥысуеит. Уи даара ибзиоуп. Ҳара ҳаимадара еиҳа аҳаракра, еиҳа аилкаара, еиҳа амҽхак ардура. Иахьатәи аконцерт абра иахьа Москва имҩаԥысуа, ари еиҭахгьы иаршаҳаҭуеит ҳара Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳаимадара заҟа иааигәоу, иҵаулоу. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарызҳауала, мшаԥымза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, џьара-џьара ақәаршҩы аныҟәхылоит, уахынла 8, 13, аҽынла 10, 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.